Vaya, este es el zoo que voy a cuidar desde hoy. ¿Y tengo que hacer yo los sonidos de los animales? Hola, niños. Hoy aprenderemos el sonido de los animales. El pato hace... La oveja hace... ¡No! La cabra hace... ¡No! El zorro hace... ¿Qué miras? El pingüino hace... La morsa hace... Hola, Piojito. El oso polar hace... Oh, oh. El reno hace... ¡Hola, soy Mati el reno! El loro hace... El flamenco hace... Hola, soy un flamenco. El búho hace... El águila hace... Hola, soy Gala, el águila. El león hace... El rinoceronte hace... Ya lo hice, ya. Rajá de ajá. El elefante hace... Me persigo, vaca. El hipopótamo hace... Moto. El oso hace... No, pero espera. El tigre hace... ¡Ah! El gorila hace... El oso panda hace... Hola. El perezoso hace... La rana hace... Rally. El perro hace... El gato hace... El conejo hace... Tiernitos y esponjosos. La tortuga hace...